Hai Sobat Peternak, mesin pencacah rumput ini hadir untuk membantu kamu dalam pekerjaan sehari-hari. Yuk, simak apa saja keunggulannya. Mesin ini dilengkapi dengan 6 mata pisau tajam, hasil cacahan rumput jadi lebih halus dan pas untuk pakan ternak. Roll tarik otomatis membuat rumput masuk ke mesin dengan mudah, jadi kamu tidak perlu repot lagi. Lihat mesin ini bekerja dengan lancar. Rumput masuk, dicacah halus, dan keluar lewat output panjang. Tertarik? Hubungi nomor yang tertera di video untuk pemesanan.